Кини чэпчэки атлетиканнан уонна хайыһарынан утумнаахтык дьарыктаммыта быйыл хэттуон сыла буолла. Хэттуон сыл диэн биир киһи мутугунан быраҕар муҥур үйэтэ дии диэххит. Оччотугар бэйэтин сааһа хаһый диэн соһуйуоххут. Ол туһунан уонна киһи барахсан күүһэ-кыаҕа муҥура суоҕун, санаата модунун туһунан бүгүн ирэ-хоро кэпсэтиэхпит. Бүгүҥҥү биһиги ыҥырыылаах ыалдьыппыт Чурапчы улууһун уонна Кытаанах нэһилиэгин ытык олохтооҕо, РСФСР спордун уонна физическэй культуратын туйгуна, СССР культуратын туйгуна, Саха СССР физическэй культуратын бочуоттаах үлэһитэ, чэпчэки атлетикаҕа уонна хайыһарга Арассыыйа спордун маастара Ньукулай Хахаров кынаттаах хайыһардьыт. Кинини кытары бүгүн кини ылгын кыыһа Александра уонна саха сирэ барыта билэр, таптыыр, ытыктыыр номох буолбут спортсменнара кэлэн олороллор. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Николай Васильевич, эн быйыл дьэ үүрбүтүҥ уонна хайыһардаабытыҥ 70 сыла буолбут буоллаҕына, ол аата эн хас сааскыттан хаҕалаан бу спордунан дьарыктанан барбыккыный? Мин буолла 10 сыл буоламман биирдэ киирим үөрэхпэр. Ол аата 14 саам буолан хаалар. Оччо 14 саас буоллаҕына ити бэһис кылааска үүрүнүү буолла. Онно буолла Лыскап Николай Николаевич ааттааччы тренердээтибит. Ол миин көрөн хараан дьонно ону туохтаан. Онтон ол кэнниттэн Марахтаан Николай Николаевич обургу туохту Ленинградтан ну кэлэн биһиэхэ ой физрукту тахас. Мин дьол барҕата. Ону таххан биир сыл устата ханьарынан заниматься Оны биэн биэс сыллаах хаттыты урукку буолла туох бу сопхуос иҥин хуох холкуостар бэйэлэрин иккардылыгар отделениенэн күрэхтиирэ. Аан манныгы күрэхтиим мин он таһалаат. Ньукулай Баһылас, өчө быйыл сааһыҥ аҕыһуон Аҕыһуон төрдүн. Төрдүн. Инэмэрдэ төрдүн биир сыллаахха атыйдах ыйын ахсыс чыгылата төрөбүт. Тыа дьоно сэттэттэн алтан артан оттуу бараллар эбит. Ону буолла миигин ханна хаалларыахтар холобур. Ону туох от үчүгэй оту хомуйан киллэрэн бараннар инем эрэйдээх ол үрдүгэр сытыара биһэр. Хоодохту. Бэйэтэ отохсо бараала. Игинэ түрдүн икки ыллаа көһөрүү. Ол көһөрүүгэ мин дьоннорум эрэйдээхтэр кыаммат иннэҕэ буоланнар осубуну ити тиэллэн туохха бол сентябрь ый бүтүүтүгэр биир курдук почти туохха олорбуттара өрүс кытыытыгар онтон дьэ күһүүргэ төбөөбүт. Хаамай биһи дьолбут күһүүр буолан хаалла. Онно тиийэммин биһи аҕам балык хобуутугар биригэдьиир, иньэм буоллаҕына балык астааны биригэдьииринэн үлэҕэ киирдилэр. Ровно туох аҕыс сыл. Биһи буоллаҕына туохха өллөхпүт төрдүн икки сыллаахха биээн сыллаахха ровно дьэ дойдута хаамай бэстэнэ дойдубута биһи айанныыбыт. Ол айаннаан эми Таабаалы диэн хаама улахан күөллээх сиргэ сыаркалаах атынан төрдө буолан онно оттотуга киирэн саппыны дьоммут эрэйдээхтэр бу саккыран тиийэн кэлэллэр. Хаалбыт дьоннор урукку дьоннор. Инньэ гынан онно үөрүү-көтүү дьэ оҕо-оҕоҕо туохха биһи эрэйдээхтэр эргиллэн кэллэхпит. 25 сыл устата аҕам сылгы көрүүтүнэн заниматься гынар. Иньэм буолла хара саҕалынан иитиитигэр онно специально ферма бар онно хэбиэсинэ үллү. Бу эн бэт соторутааҕыта Ижевскэй куоракка Россия бэтэрээннэригэр Россия чемпионатыттан кэллиҥ дии. Онно дьэ ханнык дистанция хайдах үүрдүн кэпсээ эрэ. Биһи буоллаҕына алты буолан сүүрдүбүт. Эмне ити буоллаҕына миэхэ буоллаҕына мин хаама бэссиэнэ хаама кыдьаасыра буолааллым. Хонтуойаттар инне эдэр дьон буолла биһи оҥорбут оҕолорбут. Соҕо да кэпсээтэ ордук буолар. Инньэ онно киирсэргэ даада уустук. Үһүө буолан арыы эрдэ сүүрбэччэ оҕону эрдэ тиийбиппит. Инньэ онно тиийэн кыра оҕуста хааман иҥиннээн остубуну сүүрүү уонна онно ханнык даҕаны зачет да суох, ханнык даҕаны хамаанда кытта ону күрэхтэспэккин бэйэн илиичнэй сылдьар курдуккун инньэ хадыр ыарахан курдук сүүрэргэ. Хас километр үүрдүгүтүй? Онну болото ааманыгы 5 километр свободный стиль диэн. Оны биһи хаанна свободный стильлэн көрбөтөр дьонно ханыахпытыны классикабытын туттубут да иннинде ыытына биэбит. Это ол онтон иккис күҥҥэ эмиэ. 5 километр классика. Дьонно киирсиэм дии санаабытым анарааҕылар ити таххаллар, бу таххаллар дьэ айдаардаах киирси диэн катаана онно көрүстүм. Ол гынан урук сүүрэр дохото бастакы миэстэ иһин киһи ылаттыыр буолар этэ буолла. Ото былырыын Сыктывкарга бараҥҥын дьабылааһыл бүтэбиккин. Ол ол диэн эмиэ онно элбэн олордоох. Онно буоллаҕына эн бэйэн оттон ин подходящий сөптөөх дьоннор кэлэн биэрэллэр. Сөптө арыы минаар эдэр буоламан биир икки игин сыллар ону таххан тиийэн кэлэн. Ону мин манныгы күҥҥэ суоттуур буолла. Бу дьону кытта мен хайдах киирсэбини аан манныгы күн хайдах сүүрэҕин да ол үс күннэ, түөрт күннэ сүүрүн онто таххан тиийэн кэлэн. Ону таатаххына, ону туохтаннаххына тахха. Оруча ыллын на хайдах даҕаны быһыта сүүрэн симир кыайан ылбаккын. Быйылгы чемпионакка эйигин дьэ саамай бочуоттаах хайыһардьыт диэн ааты биэрбиттэр диэйиэхэ. Тыы оттон бочуоттаах хайыһардьыт диэн ылбытын һин балай да буолан сөп этэ. Сол гынан оччо биэрбитэ өссө быһыыба эптэ. Ону хуоттаан оручуоттаан миигин ону көрөн истэн бу киһи сүүрэр бу киһи то Мин өйдөөн көрдөхпүнэ 70 сыл биир да сыл өрөөбүт аҕайбын. Самое главное ол наһата. Дьэ молодец. Отон ити күрэхтэһиилэргэ холобура быйылгыга хаамай хаастаахтара хастаах этэй? Оннук хаама саастаахтары биэҕэ Авраамов Степан диэн киһи. Аҕуон Мирнэй дии. Саха ириттэн Мирнэй. Ардаардаах эмиэ бэйэтин сүүрбүт. Ол гынан баран оттон хаманны эттэххэ бары билэн билсэн олорор бу дьонно барытын миин билэллэр. Авраамов арыы хойутаан сүүрдээди. Ол киһи быһыытынан кини курдук сүүрэр көтөр арыы. Кыһынын дьэ хайыһар, оттон хайынын сүүрүү чэпчэки атлетика. Былырыын Москваҕа атаххынан сүүрэн Россия бэтэрээннэригэр бастыҥнара буолбут эбиккин дии. 100, 200, 400, 800 балтараа тыһыынча курдуктарга основной сүүрээччибин. Ол быһыытынан хуоттаан көрөн бараммын боруобаланан көрүөххэ. Төс сыл устата тиийэммин анаатыта Москванан, Сочинан специально эрчиллэн сүүрэн кэллим. Оруйан. Сону ол онну туохта буолбу 400 кабылырыма 400 400 бастакы сүүскэ күүскэ иккис миэстэ ол иннигэр буоллаан үс сыл устата эмиэ оннун нокулуоҥҥа сүүрдүм уонна ханнык киһини кытта сүүрэргин хайдах туохтургун барытын орочуотунан оҥостон күүскүн оххон ону барытын уоннаттан эчиллэргэр эмиэ ордун остурука каайда эптахайдары хамнаан имнээн маннык сүүрдэххинэ көттөххүнэ хайдах буолабыный быйыл былырыын буолла этэ эмээхини быдьан хаалан өссө кыайан барымаарымыппын улахан кыым Сардаана Николаевна ону туохтаан уонча хонук устата бараммын хин кэннигэр буолаттан хин уончалыы уонта таххырыыҥын буолаат аан маны түһүүгэ буола түөрт сүүскэ сүүгэ иккис чэ үһүс чэ чоҕордук хайдар хаамай бэссиэнэ уонча метр ааттан инники онно таххан турар онтон катаана оҕус эттэ ыарахан Иккис тыын эҥин аһаллар дуу хайдах Хэтин онтон бу туох киһи хайдах да кыаны эппэт иккис тыын аһаллан хаалан сөп уонна эрчиллиин даҕаны оннук куду Мин буолла ту көрдөххүнэ харахтардаах улахан спутсев куоҕан оҕус майгылаахый буолуу дии ханыахтан сөп. Ол гынан мен итинник спортивнай туоха киирдэхпинэ ис духобуттан, ис санаабыттан бэйэм испэр киирэмин оҥорон эчилиннэхпинэ уонна бачча буолан маннык туохха тиийэммин хин иккис үһүс миэстэлэспит киирдиэн баҕа ханнык баҕара спортсмен миэстэлиэн баҕара эптэ төһө да бэстэнэ буолбун иннэ Россияҕа кыттаһатаан бараҥҥын аны аан дойду таһымнаах күрэхтэһиилэргэ кыттан турар эбиккин. Ол аан дойду инигини бардын кэпсээтэххэ бу дойдута кыайан таххыбаккын. 2015 сыллаахха 30 километрга төрдүс Онтон буоллаан эстепеда буоллаан иккис сыптыккаарга да манныгы. Онтон буолла ну ону кэпсэтиэххитин баара буоллаххытына хаамы главное миэхэ Швейцария буолла. Ээ дьэрэ ити хас 15 сыллаахха да? 17 сыллаах этэ. Аа манна 15 километрга отутта таха киһи түстэ. Мин буолла тон туохтур 15 километр диэн то ветераннарга хаамы улахан. Ол биһа аслаата бу. Оҕоду туохтаан бэһиэ буолан инники түстүбүт. Үс үс манныгы буоллаҕына фин, норвежец уонна итальянец этэ. Ол кэнниттэн ким Сосоев уонна бэһис мин эбит. Ордук биэстии километры үстэргэ. Это онно то туо диэххэ уу да баар, хаар да баар диэбиккэ соҕурдук туохтаан манныгы эргиири специально спокойно кэллибит. Мин буоллаҕына анааҥла көрө суоттуу иһэбин, хайда сүүрэллэн, хайда онтон буолла иккис куруукка барыыга дьэ олох уолбун кытта туохтаах ыкса киирэн иһэбит. Мин бэйэ дьиэбин, киһим төрдүс эр анааҥлы үһүөн тэбис тэҥэ маннык ровно иһэллэр. Ону буолла хаамай биһиэхэ ыалдьааччыбыт Екатерина Семеновна уонна Слепцов Иван Иванович хаамай бэслиэнэгэ Екатерина Семеновна так турар дьэ хыы бөҕө быһыылаах ону мин хантан билиэхпин инним нэрэ диэки быдьа сыһабын. Сөп. Соҕурду туохтааммыт дьэ үһүс эргииргэ мин хуоттаннаан алыс куотан барыы охтор хатаналар киирсибит киирдиэх курдук. Аан манныгы подъему таккааппыгын да көрө киириигэ онно онно аһатар пуун баар этэ. Киһим буола онтон ас ылла. Инньэ онно да кини дьигинэ суолу биэрэхтээтэ миэхэ. Мин буола кини кэнниттэн эмэ аны кинигэ кэлэн охто түстүм. Инньэ үрүө тараҕас хааллыбыт. Онтон ол мин бэйэм уоттаамынан буоллаҕына кини хараадьа ити туох ханныттан уолаттары киирэммин хабата түсээммин миэстэҕэ бастакы иккис үһүс миэстэлиэм диэн эбит. Ол инниттэн ол это иккис эргиир бүтүүтүгэр уолаттарым хайдах хаманы кырыыларынан көрөр буолла. Дьэ ол аата кинилэр арааты сир аҕыста ыктаран иһэллэр быһыылаах. Онон дьэ манна араата үлэлээн иккиттэн биирдэрин бэйэм хаалыам эбэтэр кинилэр хаалыахтарын сөп диэх курдук иһэбин. Онтум оло охтооппуту гына туруу буолла түннү даҕаны дьоммут суохтар. Иннэ бүтэ хааллыбыт. Мин бу төрдүс таххаанным, киһим бэһис таҕыста, ол да ол да тууһу таххаан. Хаама хомолтом онно этэ. Өскөнө онно хөпкө чоҕустук иҥнии тоннуу хуоҕабыт уоллар мин киэбиттэн ньылбы көтөн таххаммын уолаттарга олору түһүөм этэ. Оччо буолар дьонно таххан хайда дьаа буолар биллибэт. Онтон буолар эстафета буоллаана то. Кыайдым онно кыайдыбыт дии. Бастакы место буолла. Ол бар Эстафетаҕа. Швейцарияҕа. Швейцария Куластар куоракка. Швейцария диэн тон үрдээх үчүгэй айылҕалаах дьикти дойду. Оннотон мин хайыһардаабаппын. Бу Николай Васильевич уонна Иван Слепцов буоланнар кытталлар. Ону эстафетаҕа Олох айас үчүгэйдик кыайдылар. Олох ол кэнниттэн мин туох диэн үөрүөхпүн оттон билбэппин трассаны биир гына сүүрэ сылдьаммын Николай Васильевиһы буллахпына эрэ хаһыы-ыһыы бөҕө буолабын. Уонна оттон биһиги ол Швейцария эрэ сылдьыбатахпыт өссө Германияҕа Обервизенталь куоракка күрэхтэһиигэ бардылар. Николай Васильевич мантан Саха сириттэн барда мин оччолорго Москваҕа Совет Федерация үлэлии сылдьабын. Онтон Москваттан тиийдим. Ону мин кэлбиппин балар билбэттэр. Онтон арай трассанан ханьардьыттар аастылар, мин онно трассаҕа турабын, онтон арай Николай Васильевич сүүрдэн иһэр эбит. Ону дьэ хаһыы боо, ыһыы боо буоллум. Николай, мин бу турабын, чыккыта диэн. Олох соһуйан өлө аста. Мин кэлбиппин билбэт буолла. Оннук Эн кэлин ыраахтан истибитиҥ буолуо. Ыраахтан билэн балаканнык нүөмэрдээҕин билэбин протоколу көрөбүт. Ону специально стадионта таккы эргирге хас сүүстүү метр аайы эргит. Арай биир аан манна таккыга мин барбын инньэни ааны иһиттим. Онтон кэдэринэ сэбэнэнэ ахааты иһитти. Өйдө экэдэ кэлбит икки буолбуппут диэх курдук. Ордук. Өссө түргэтэн биэрдиҥ диэн. Ону бу билигин бу аан дойду балаһыанньата тубустаҕына аан дойду кубок мира мастеров биһи барарга бэлэм сылдьабыт. Онон Николай Васильевич саамай баҕата диэн хамаанданан кыайбакка бэйэтэ индивидуально сүүрэн кыайан баҕарар. Онон чэ бу тэтиминэн бардаҕына араската мэтээллэр тю-тю-тю кэлэллэрэ буолуо. Дьэбэт. Дьэ эн аллар атаһыҥ, доҕордоотор доҕоруҥ, сүүрүүгэ уонна хайыһарга СССР спордун маастарыгар кандидат, өрөспүүбүлүкэ элбэх ахсааннаах чемпиона, тренер уонна спорт оскуолатыгар уһуннук дириэктэрдээбит педагог, биллиилээх сүүрүк Татьяна Жиркова маҥнайгы тренерэ Афанасий Ларионов кэлэн олорор. Афанасий Петрович, эн дьэ иккиэн чурапчыларбыт диэтигитти. Эдэр эрдэххиттэн билсэр буоллаххыт дии. Атаҕынан хүүрүүгэ, хайыһарга бииргэ күрэхтэспит кэмнэрдээх эбиккит дии. Мин Николай Васильевиһы аан бастаан истэн билэр этим. Кини онно кытаанахха үөрэнэр этэ. Онно биһиэхэ кытаанахтыы сылдьар уол кэлэн биһиэхэ хайаска үөрэммитэ. Онно кэпсиир. Николай Захаров диэн Коля Захаров диэн буолла. Онно хайаһдьыт баар. Онно тустуук диир этэ кини. Туол бэйэтэ бэйэтэ тустуунан дьарыктаммыт уол. Онно билбитим аан бастаан. Онтон буоллаҕына мин ахсыска үөрэнэрбэр буолла кини Чурапчы орто оскуолата үөрэнэр этэ. Онно ол ахсыска үөрэнэр тапына хайыһарга мин барамын дириҥҥэ хайыһар буолбутугар онно сүүрбүппүт онно. Аан бастаан онно көрбүтүм итиннэ. Ол иннинэ буолла сүүрэр эбиттэн оҕолорго оройуоҥҥа бастыыр этэ, ону истэр этим эмиэ. Уну көрүөхүм баара бу хайдах кэһэбитик бу Николай Захаров диэн дьэ аатын да сүүрүк тиилэ хайан дьиттилэр Та ол онно сүүрбүппүт биэс оскуола оччолорго орто оскуола күрэхтэһиитэ буолбут. Биһи аҕыс кылаастаах оскуола буолла. Бине за счет тиийэммин сүүрбүтүм. Онно Василий Пермяков диэн республикаҕа бастыыр, юниордарга бастыыр уол баар этэ. Муҥулайга үөрэнэр. РТО кэнниттэн буквально кэлбитэ. РТО онно дьэ көрбүтүм. РТ миигин ситэн ааспыта. Туох оруобуна сырыы таххан истэхпинэ хайдах туу иккиэн иккиэн Пермяков диэн иккиэн ситэн ааспыттара. Дьэ ол онтон ыла билэммин 60 сыллаахха армияттан кэлэбин. Эптэ онно Николай Баһылаевич эптэ уже дьэ Мугудайга физкультура столунан иҥинэн үлэлиир дьэргинниир. Аны буоллаҕына саамай интэриэһинэй диэн баар биир оскуола үөрэммит кыыс кэргэн ылбыт. Эптэ Дмитрий Маша диэн. Эптэ кини биһи кэннибититтэн үөрэммитэ. Мин онно армияттан кэлэн баран иһиттээм дии. Оо дьэ Ньукулааһа хараапка кэргэн барбыт Дмитрий Маша кэпсэтэллэр буолла диэн. Маша булук туох этэ. Эмиэ спортсменка бөҕөтө, атаҕынан да үһүрүтэ хайыһардыыр да этэ. Ахсыс кылааска үөрэнэрбитигэр оччолорго фестиваль диэн ыытыллар. Это самодеятельный. Онно буолла ровно Маша биһи паралаһыммыт, онно тарантылла диэн үҥкүү баар. Ону үөрэппиттэр, биһиэхэ оскуола үөрэнэ сырыттахпытына. Онно фестивальга киирэн үҥкүүлээтибит. Онтон бу заключительный концерты киллэрдилэр, лауреат оҥордулар иҥнэтэлэр гынан бубенна иннааманы туора күлүүбүт, күлүүбүт. Ол оннук оннук күлэн турабыт. Бу Николай Балабас кэргэнин кытта. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан дии. Онтон буоллаҕына ол anta хайаска мен физкультура школаны үлэлээбитим онно буоллаҕына туоха Чурапчы көһөн кэлбиттэрин гына наар кинилэргэ сылдьабын. Онно хонобун, бу оҕолор бүкээктэрбит ол кэһэйдэххэ. Эттэ уонна буоллаттан ити эттэ дии оччолорго сопхуостар иккардыларыгар ону күрэхтэһиилэр буолаллар. Эттэ ол онно онно үүрэбит кинини мин буоллаҕына балтараа тыһыынчаҕа уонна 5 километрга үүрэбин. Эттэ Николай буоллаҕына балтараа тыһыынча миигин кытта үүрэр этэ. Это үчүгэй буолла, иккис кини буолааччына. Аны буолла кыһын буоллаҕына мин ол оччолорго буолла туохтаабытым сүүр таҕаньарбын бырахпа курдук буолбутум. Танаа сүүрэ көһөн хаалбытым. Эптэнньигинэн буоллаҕына онто була кыһын буолар саас дьэ урожай күрэхтэһиитэ буолар иҥинниир. Ону ол тренерэ Иван Николаевич буола миэхэ дьиктиир. Дьэ Оппуонньа бэлэмнэннин Эстибитэҕэ сүүрүөхтээх, төрдүс киһи эстибитэ киирэ билэмнэнни мин буолла кыһыны быһа атахпына сүүрэр буолла. Николай Васильевич биирдэ даҕаны өрө көрдөрбөт этэ. Это барыта кини кыайар Евграфовтын хардыртаары кыайсаллар Антоха улууска. Антон республика киирэннэр эмиэ ким Эми хардары кыайсылар. Онон буллаҕына кини республика элбэхтэ бастаабыта. Эфте уһайтаны бастаабытым дэ. Ну буолла хаамай мин өйдөөн хаалбыт уонна кини хаамай сүүрбүт ыла 1974 сыллаах диэн билбит. Федор Самашов диэн это Сапараҕа эстафета олимпийский чемпион туха 15 километрге 2 месте ылбыт. Төрт сыллаахха манна кэлэн Дьокуускайга киирбитэ. Ол ону туох биэҥҥэ барбыттара. Буолатта бары туха үөһэ тахамара хайаһдарын ыттыттарам сибиэһэ хар түспүт. Эпте ол онно дьэ туохтааһаҥаттан маастарын иҥиннэ үөһэ туохтаан. Эттэ семенедишми бар бар болуктар. Эпте онтон буллаҕына оннук биэс көскө эптесиннер шоптун бирге сылдьыбыттар олох. Эп бу олимпийский чемпион эбит. Онтон буоллаҕына дьэ өссөкин урут испит. Туох аллар киирэн баран көрбүт быһылааччы уонна буоллаҕына туохта эккирэтэн икки өҥүдэ кытарбыта. Аны ол Симашов этэр үһү. Бу мастер духов ити туох киһини диэн ыйта дии. О мастер буолбатах теперь зарядтаах диэбиттэрэ. Киһилэрэ эс хайдах мастер уохха көттөрө туохтан тулахан бэккээбит. Икки күндэ диэн улах кыл түгэнэ булла. Кыл түгэнэ. Ошолорго ити улахан дьета союз сбордерде кэлэ үөрээччилэр этэ. Аште хылая. Эпте оны улахан сенсация оҥорон турар. Эпте оннуттан туох анараа кэл ишик буолла дии. Эп ол наградата туспа. Это кини буоллаҕына республика буоллаҕына биһэн километрга бастаата. Та ити хылларга кини аһама сүдү хүрү эпте урожайга тугу семен иштинеми хандарыта кайсылар этэ отукка да сүдү хүрэр Дэбиэһэҥҥэ да сүдү хүрэ 15 даҕаны миэстэлэр этэ постоянно. Чэ уонта таха буолла буолла. 15 юм буолан да буолла. Нахайарга көспүтүм онто ола дьэ Николай Баһыловский постоянно ветеранерге киирсэбит. Кини оттон адьахха туох киһи. Нар кыайан эрэ баара кини. Кыайан эрэ. Оннук туохтаах. Спортсмен барата кыайыаҕын баҕарар. Оны булум була хора кыйар буллам дефте. Онно билебет. Онно микинитен бес сыл балыс буллам ди. Эптениген оттон онно хорох сыл бир бозорос көһөрөбүс сороор буллагына тох булла. Була кара. Речи кара бозорос көһөрөбүт. Иван Николаев Поповтан тренерде. Оттон бэйэтэ дьахда улахан опыттаах буолла дии. Итте бэйэтэ тугу ону буоллаҕына олох Иван Николаевичка оҕо курдук. Ол эптекинэ этте да бүттэ. Эфте оннук. Аны буола мааһын буола бэйэтэ хаһан да маастаммат. Эп бу туохай Иван Николаевич маастар диэн буола. Туохтур. Итэҕэйэр эбит диэ. Маастынар. Эпте онто туран буоллаҕына. Колуннарым эрэ да. Онто билэрбин этэр буолла. Онто буолла туохтуур. Инараһына буолааччы, маска сыстара диэн бар буолааччы. Аны буолла хора хыстарар эти билэр бу чувствуйдугу бииргэ массама дьон буоллахпыт. Аны буолла кини хаан даҕаны туохтаабат тириэньэригэр бу ханьарым барбата гиннати диэбэт орто скольжение бар дииннэр. Эпте хаһан даҕаны туга эпте тириэньэрим буруйдаабат эпте кини бу бастан эпте сыыһа Ону баар сөпкө эттин. Эптаах то. Хаһан да биринчи хох. Онон буоллаҕына ти мин Миэхэ тренерди хоп буолла. Тиеве сүүрүгэ даҕаны хайарга даҕаны аны буолла мин буоллаҕына туохта ордук аныр этим. О, миэхэ итинник Уйбаан Николаевич ити тренер баар эбит сүрүөбүт диэх курдук. Эптэ онну биринилэх туохта бэтин тренер. Ол оҕо күттүк истэр. Ити бэтитсе хайа тиги буолла деді Иван Николаевич. Эптэ ону ол ити бу тими көрдөхмө өссө ити улахан спортсменнар холобур ити ити баар особенностара буолуо диэн бу туохха тилинэрдири бириниилэрэ хэптэ кини бутугар та этитин этиитин ылыныылара хэптэ ол оннук ситиһиигэ эмиэ раха улахан оруоллаах буоллах диэн этэбин. Ньукулайдаах Марияҕа олох күүтүүлээх ыалдьыппын диэтиҥ, дьиэлэригэр үгүстүк сылдьабын диэтиҥ. Дьиэтигэр уотугар дьэ хайдаҕай бу спортсмен киһибит? Иһи суйарбын эмиэ кэпсээр эрэ. Туох этэ дьиэтэ үрдэ бүгүрү быһылаах этэ. Этте дьиэ үлэтин барыта үлэлиир быһылаах этэ. Туол этеми көрөрбө. Оттон буллаҕына туохха антах дойдулара кытаанахха туохта олохсуйан мураттан туох буолла сүүһү көрдөхтөр. Оннук сү. Туо бар өтүн бартын бэйэтэ үлэлиир. Эптэ отун оттуур, туохтуур. Эптэ уна быыһыгар дьарыктанар. Эптэ ханна күрэхтэһии буолар да барыта эккирэтэн барар. Барытыгар бириэмэ булар диye. Тохту барыта бириэмэ булар. Та уонна үрдэ дьаһаллаах киһи бу. Дьаһаллаах. Кини тугу анаатын да барытын оҥорор кыахтаах. Мин ол тугу аһаамай урата кини. Ол иһин оттон бу туох баччааҥҥа да сүрэ Капитан буола кини кэнниттэн эккирэтэн иһэбин. Кинини уурайа хаалбатах киһи ханыыбын. Доҕоргунан майгыннаһар да курдук эбиккитти. Оттонну кини кэлэҕэйди мин эмэ кэлэҕэйдээччи. Ону орохто тоҕо үтүктээҕит тэсилэрин Николай Баһылаевич дьэ олоҕун тухары спорт бастыҥнарын кытары эн мин дэһэн кэлбит киһи буоллаҕыҥ дии. Кини өссө биир бастыҥ доҕоро, атаһа, номоххо киирбит Сэмэн Черноградскай буолар. Сэмэн Ильич бастыҥ хайыһардьытын тэҥэ учуутал, тренер, олоҥхоһут уонна суруйааччы. Сэмэн Ильич ити эн ханна эрэ хоруйбуккун аахпытым. Хайыһар буһаха сиригэр 6-7 сылларга муҥутуурдук дьэ хайдыбыт кэмэ этэ диэн. Адьас оннук. 6 сыллар икки саҥардарыгар уонна 7 сыллар былаһын тухары тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар 14 улуустар урожай общество. Олор бу биһи кэккэлэһэ ыытар биэс оройуон оройуоннар Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы, Амма, Таатта, Уус Алдан, Өлүөхүмэттэн тиийэ кэлэллэр этэ. Олор биһи олох өлөн-быстан туран урожай обществоҕа бастыыр иһин күрэхтэһэр ити кэннигэр успуорт эмиэ долгун курдук. Холобура, төһө да тренердэрдээх элбэх холобура көҥүл тустууга тренердэр баалларын үрдүнэн көрдөрүү намыһах. Оттон тренер аҕыйах ол гынан баран дьоннор көрдөрүүлэрэ наһаа үрдүк буолар. Ото хайыһарга буолан ити эппит сылларбар бу 14 оройуонун олох эстэн-быстан туран күскэ күрэхтэспиппит. Онно бу Чурапчыны кытта ордук чорботон Чурапчы эбэтэр Уус Алдан оройуона бастыыллар бу 14 оройуон. Оттон Чурапчы лидерэ буоллаҕына бу Николай Захаров. Онон дьэ бу Николай Захаровка бу мин саамай ытыктыыр, саамай улахан ситиһим диэн сэттис миэстэ. Ан дойдуга. Сэттис миэстэ. Ан дойдуга. Бу сэттис миэстэҕэ 24 дойдуттан Финляндияҕаттан 606 хайыһардьыт күрэхтэспитэ. Онно мин сэттис буол, онтон Россия бастакы хайыһардьыта бу турар. Сэттис буолан баран иннигэр икки государство биэс фин, биир швейцарец. Олар кэннилэриттэн Россия хайыһардьыта сэттис буолар. Буолан турар бу маны бу барыта сурулла сылдьар. Онон дьэ бу саамай күндү, саамай сыаналаах туохпун бу Финляндия тобулу анныгар турар бу туохпун бу Николай Васильевичка олох бэлэх аҕаллым. Ону дьэ убайбар аҕа хаастаах киһибэр эттэ ол сыл дьарыктаммыккынан олох киэн туттан туруоммун хаамай күндү бэлэхпин туттарабын. Дьэ баһыбаны кытта маннык улахан бэлэҕи ким даҕаны хантан да ылалыга буолуо, онон аҕаллын хэмэн онон дьэ эйиэхэ дьолу соргуну өссө үчүгэйдик сэбилин тылын өйүн ону таххана тур уонна эмээхиҥҥэ дьоҥҥо приветтэ Кеддиэн Дьэ кырдьык историческай хаартыска дибат дети. Бу оруобуна бу Финляндияттан кэлбит. Бу үс мэтээл хаха дьонугар суох. Миэхэ эрэ баар. Бу 24 дойду 606 хайаадьыттарытыгар 10 иһигэр киирбитим иһин бу мэтээли биэрэн тураллар. Бу хаамай кыра буоллаҕына бу Москваҕа Гонка славы диэн Москва уонна Московская область диэн күрэхтэһиитигэр сыала государство буоллаҕа дии. Онно бу төрдүс буолбуппар бу мэтээли туттарбыттара. Уонна бу Россия любитель хайыһардьыттарын бу за верность лыжному спорту диэн анаан бу 2010 сыллааха бу анаан именной мэтээлинэн наҕараадалаабыттар. Онон бу Россия наҕараадата. Ити буоллаҕына Финляндияҕа барабар көмөлөспүт дьоннорум элбэхтэр. Мин аттыбар куруутун үчүгэй дьоннор арыаллыыллар. Учууталларым даҕаны үчүгэйдэр этэ, табаарыстарым даҕаны үчүгэйдэр этэ. Саха сирин хайыһарын федерациятын бу олорор Никитина ол кинини көмөлөспүтэ инньэ гынан ханна тиийдим даҕаны миигин өйөбүл курутун баар олох даже ити ити хаартысканы ити хаартысканы буоллаҕына хоспор бииргэ түһэллибит хаһан да билбэтэх Москва киһитигэр ол киэһэ сүбэлэстибит Хассын эн сүүрэн кэллэххинэ мин ийэ хатыска түһэриэм диэтим. Онно нүөмэрин дьэ ылан баран онон ойуһуста да ойуһуста. Онтум киһим хаһан кэлэрэ биллибэт буоллаҕа дии. Ол алта туохтан 12 Москваҕа 12 тыһыынча киһи. Онтон дьэ кинини кэтээн-кэтээн туохтаабытым кэнниттэн ким хата сотору оҕус тиийэн кэллэ онон кинини түһэрбитим. Онтон туран мин фиништиирбэр буоллаҕына Дьэ кини хата кини тобулу анныгар тиийбит эбит. Ыстаартан биэһинчэ алта уонча миэтэрэ. Ону ыстаарата таххан бараммын тобулуоҕа ити айаннаан тиийэн баран ол 4-2 километрын сүүрэн кэлбит киһи кириһин сирэйин көрөҕүн ити дарбайан түн килинник буолан кэлэҕин. Дьона. Олор Хэмэн Ильич. Олорон кэпсэтиэх. Аха. Дьэ оттон бу Николай Баһылайыбыстыын эһэ тэҥҥэ олох тыын-тыыҥҥа үүрбүт дьон буоллаххыт дии. Оннук. Аха. Ону дьэ кинини эн бу хайыһардьыт быһыытынан кини уратытын дьэ туох диэн сыаналыыгыный? Бу мииттэн аҕа киһи буолан баран олох биһини кытта тэбис тэҥҥэ сөкүүндэни даҕаны куоттарбакка олох сүүрбүт киһи Уонна кини олох ураты лаах. Мин кини туһунан кинигэбэр, биир кинигэбэр Ньукулай Хахаров Көхсүн тыаһа диэн сыалай ыстатыйа суруйан турабын. Онно ити туоха күрэхтэһиигэ музыканы холбууллар дии, радионы холбууллар дии. Ол мэһэйдээбэтэ буоллар бу Ньукулай көхсүн тыһа икки биэрэстэлээх эртэн иһиллиэ этэ. Оннук оннук бэйэтин нууччалыы эттэххэ бэйэтин заставы гынан туран өйдө дии олох олох түһэ турар олох уонна Ону истибит эрэ киһи, ээ бу киһи ол сыыры таххар дуу, уһуох дуу диэн кэтэһэлэр биһи алааспыт кыра буоллаа дии. Итиннэ тиийэн охторо буолуо дииллэр. Ээ Ньукулай Захаровы охторон бэт. Үс көс буоллун, биэс көс буоллун, хайдах аҕылаабытай да ол курдук ээ бара турар. Ону мин биирдэ түктүбүтүм. Ити оруобуна Финляндия сүүрэрбэр туох фиништэн 5 километр кэнни хаалбытын кэннэ эмиэ кинилэр Эйэрэ Вентуранте диэн аатырбыт хайыһардьыттаахтар. Ол хайыһардьыт киһилэрэ курутун биэс биэрэстэ аайы турар уонна маннык көрдөрөр, плаката турар. Ол аата үчүгэйдик иһэҕин. Ону мин дьэ бүтэһик биэс биэрэстэ хаалбытын кэннэ эмиэ судьуйалар онно бааллар. Онно кэлэн баран мин Ньукулай даатым да Судьуйалар бары сүрүйбүн өҥөйөн көрөллөр. Ханнык азиат кэлбитэ буоллар. Охтору буолуо дии саныыллар. Ээ дьэ мин ону дьэ бүтэһик эрэ сыыр баар. Ону дьэ олох хампат туһугар дьэ ол аҕылаамын оҕодук Ньукулай курдук хаҥаран таххыбытым уонна ону вертолет кэллэ просто ытыллан олорор олох киһи дьэ ону бүтэһик сыыры түһэн түһэрбэр ону фиништээтилэр. Ону ровно дьэ ол бэһис уонна алтыс дьоннор фиништээбиттэрин кэннэ мин дьэ таххаммын сэттис буоллам. Онон хаамай улахан сэтиим мени сэттис миэстэ. Ол аата туох эрэ туһугар албас эбит батта ол оннук улаханнык тыынан айаҕынан тыынар да хайдах Хуахото хаҥа таһааран тыынар. Хаҥа таһааран олох дьэ тыынар өһөп оҥорон бэйэтин олох оннук оҥорон туох оҥорон бэйэтин оннук Тиэмпэ биэрэр. ритм оҥорон олох онно бэйэтэ да настройкаланар быһыылаах туолар быһыылаах этэ. Ону ол мин өйдөөммүн ону дьэ көрдүлэр ээ дьэ хуйалар. Ону Бу киһибит дьэ хайдах буолан эрэр диэн да. Ньукулай уратылаах сүүрүк уонна олох бэйэтэ айааһамматах соноҕос курдук олох тэпсэҥэлии иһиллэр, эргиэ бөҕөлөөх олох куруутун чиччигин иһиллэр. Билин маарын тутан көрбүтүм эмиэ олох быччыҥа кыбыс кытаанах син биир. Саас ылбат киһитэ олох. Ураты. Ту-ту. Ураты. Эн буллаҕына доҕоргор анаан хоһоон суруйбут эбиккин дии. Ол Чурапчылар биһиги эти билигин эттим дии. Чурапчы оройуона бастыыр эбэтэр Уус Алдан бастыыр дии. Инньэ гынан кини Чурапчы лидерэ. Онон дьэ иккиэн кэккэлэһэ этэр, иккиэн дьылҕабыт, спортивнай дьылҕабыт иккиэн. Хайыһарбыт суола хайдах ханнык кэкэлэһээтэр даҕаны биһиги дьылҕабыт эмиэ ол курдук кэкэлэһээтэр диэн хаһаннаах этим ону. Бүгүн биһиги ыалдьыттарбыт ортолоругар математик, общественнай политическай деятель, хайыһардьыт Екатерина Никитина баар. Кини уонтан тахса сыллааҕыта Чысхаан диэн хайыһары таптааччылар кулууптарын тэрийбитэ. Бу хайыһар спорда диэн киһи этин-сиинин эрэ чэбдигирдэр спорт бастыҥ көрүҥэ буолбатах. Хайыһар спорда диэн киһини киһи оҥорор, өйү-санааны сайыннарар уонна талааны арыйар спорт көрүҥэ буолар. Ону бу биһиги телевидениебит быйылгы дьыллаахха хайыһар туһунан хаста да суруйдубут, таһаардыгыт. Онон мин көрдөхпүнэ арааһа хайыһар спорда биһи республикабытыгар өссө сайда турууһу быһылаах диэн этэбин. Ону тимин эппитим холобурунан, хаама сылдьар холобурунан бу Николай Васильевич Захаров буолар. Кини хайыһар легкая атлетика диэтигит. Өссө бу кэлиҥҥи кэмҥэ Николай Васильевич саха төрүт оонньууларын хаамысканы уонна хабылыгы тохтообокко дьарыктанар. Сотору кэминэн бу арааһа аҕам саастаахтарга Николай Васильевич республика эмиэ хас да төгүллээх чемпиона буолуон сөп. Оттон биһиги кулууппут тэриллибитэ 12 сыл буолла. Ол кэнниттэн биһиги бу аан дойдуга Николай Васильевич иккитэ эстафетаҕа Россия хамаандатыгар сүүрэн биирдэ кыһыл көмүс, биирдэ үрүҥ көмүс мэтээли аҕалла. 2005 сыллаахха аан дойду күрэхтэһиитигэр Мария Петровна Бандарова диэн биһиги хайыһардьыппыт, эдэр хайыһардьыппыт. 2005 сыллаахха икки кыһыл көмүс, биир боруонса мэтээли аҕалан турар. Оттон Россия чемпионатыгар бу биһиги 12 сыл устата 14-тэ күрэхтэстибит. 12 Россияҕа бастыыр иһин уонна иккитэ спортивнай клубтар иккардыларыгар күрэхтэһиигэ. Онно барыта уопсай сууммата биһиги 69 мэдээли аҕаллыбыт. 17 кыһыл көмүс, Элбэх дии. 29 үрүҥ көмүс уонна 39 боруонса мэтээл. Онтон саамай элбэх мэтээли ким аҕалла диэн ыйыттахына Николай Васильевич Захаров 11 мэтээли аҕалла. Манна сөбөн бис аан дойдуга икки мэтээлин, барыта биһи копилкабытыгар Николай Васильевич 13 мэтээли аҕалан турар. Бу хайыһардьыттары тоҕо талааннары арыйар хайыһар көрүҥэ бу спорт көрүҥэ буоларый диэтэхпинэ биһи аттабытыгар бу Семен Ильич бэйэҕит аахтаатыгыт кини талааннарын Николай Васильевич үчүгэйдик үҥкүүлүүр үчүгэйдик ыллыыр өссө биһи аттабытыгар үчүгэй баайтык ааһан иһэн хааман иһэн хоһоон хомоҕой тылларын хоруоҥканан тиһэр курдук суруйар кыргыттар бааллар. Уонна оттон биһиги формабытын, спортивнай формабытын ханнык эмэ күрэхтэһиигэ баҕар көрбүккүт буолуо. Бу манна чысхааннары уста сылдьаннар онно биир хайыһардьыппыт форматын кэтэн кэлбит этэ. Ону биһи бэйэбит дизайнер кыыспыт хайыһардьыт Намтан Соловьева Дарья Лаврична оҥорор. Ол аата мин этэбин бу дьэ чахчы хайа спорда бу киһини эрэ чэбдигирдэр эрэ буолбатах өйү-санааны киһини киһи оҥорор. Тоҕо диэтэххэ бу спорт көрүҥэ чэпчэки көрүҥ буолбатах. Манна дьаха элбэхтик дьарыктаныахха наада. Бу Николай Васильевич быйыл баран сүүрбэ хонукка эрчилиннэ. Биһиги биир хайыһардьыппыт тахсынньыга барбыта. Ол Ижевскэй куоракка. Онтон ыла быһа эрчилиннэ. Олунньуга буолуохтаах күрэхтэһиигэ. Олунньуга буолуохтаах күрэхтэһиигэ. Оннук курдук эрдэттэн баран эрчилиннэххинэ эрэ туох эрэ результаты аҕалаҕын. Уонна өссө этиэхпин баҕарабын ити 12 Россия күрэҕэр. Биһиги күрэхтэһэн-күрэхтэһэн арыт төрдүөн түөрт регион, арыт 37 регион, чот итинник хамсыы иһдэр, арыт төрдөн биэс регион кыттар. Холобура быйыл 37 регион Ижевскэйгэ кытынна, 507 спортсмен кытынна. Онтон биһиги бастакы күн тохсус миэстэ, иккис күн тохсус миэстэ, үһүс күн тохсус миэстэ, төрдүс күнүгэр тиийэммит бэһис миэстэ буоламмыт сэттис миэстэҕэ тахсан кэллибит. Уонна хаамай интэриэһинэйэ диэн ити таблицабын көрөн ааспытым. Кэлиҥҥи үс сылга наар сэттис миэстэ буолар эбиппит. Быйылгы дьыллаахха биһиги алтыс буолбут Удмуртия хамаандатыттан баара-суоҕа аҕыс очко хааллыбыт. Ол аата биһиги өскөтүн өссө эрдэ тиийэммит, эрчиллибиппит буоллар, эбэтэр хамаандабыт толору састааптаах тиийбитэ буоллар, холобура Афанасий Петрович тиийбитэ буоллар, очко эппитэ буоллар, баҕар алтыс миэстэ буолуо этибит. Ол аата бу биһиги кулууппут бу Николай Васильевич мэтээл аҕалбатаҕын диһин хас күн аайы күрэх аайы 10 киһи результатын эбэн очко таһараҕын. Ону саамай элбэх очкону сыра аайы Николай Васильевич аҕалар. Онон чэ бу кини курдук биһиги хайыһардьыттардаах буоламмыт уонна саамай аҕам саастаах Абрамов Степан Михайлович 87-тэ былырыын иллэрэ аһыллааҕыта Златоустка буолбут күрэхтэһиигэ үс дистанцияҕа үһүөннэригэр бастаабыта. Биһиэхэ кулууппут иһигэр аҕыс Россия чемпионнаахпыт. Онтон саамай бастакы чемпион Николай Васильевич 2014 сыллаахха. Ол кэнниттэн биһиги аҕыс чемпионнаахпыт. Аҕыс Россия любителларын союһун маастардаахпыт. Маны таһынан өссө кэлин биһи кулууппут чилиэттэрэ марафоҥҥа сүүрэр буоллулар. Оннук сүүрэннэр биһи билигин Россия марафоҥҥа үс маастардаахпыт. Онон халгыы иннибит дики бу Николай Васильевич холобурун көрө сылдьаммыт бары иннин дики хайарга күүскэ кыттабыт. Аны билигин аан дойду кубога. Кубок мира мастеров диэн ааттанар. Ол аата бу маастар буолбут дьоннор күрэхтэрэ диэн. Ол онно бу күрэхтэһии билигин аан дойду ассоциацията туох диэн таһарда. Тоҕуонтан тоҕуон түөрткэ дылы дии сүүрэр диэн өссө 13 группаны эбэн биэрдэ. Ол аата мантан инньэ Николай Васильевич өссө 10 сыл сүүрэр диэммит эрэнэбит. Дьэ, бу кэпсэтэрбит тухары Баһылай Федорович стенография оҥордуҥ дуу хайдах толо мунньах секретарин курдук хуруйа бөҕөлөрөр үлэлии бөҕөлөрөр Туһанар буллаа Аха, кини оннук бу Николай Баһылаевич ситиһиилэрин спорка дьулуһуутун элбэхтик көрдөрбүт, кэпсээбит киһи буолаҕын, ырааҕынан аймаҕа да эбиккин уонна биир дойдулааҕа. Биһиннибитигэр бары даҕаны улуу дьоннор олороллор. Байбал Хэмэнэп ырыата баар дии. Улахан убайдар, улуукан да дьоннор диэн. Оруомно оннук бу ырыаҕа сөп түбэһэр, хоһооҥҥо хоһуллар, ырыаҕа ылланар үтүө дьоннор олороллор. Уонна бука бары ларын туһунан кэпсээн, көрдөрө сырдатан турабын. Ол миэнэ дьолум дии саныыбын. Маннык үтүө дьоннору норуокка бар дьон билиитигэр тиэрдэр ол эмиэ дьол биир көстүүтэ буолла. Бары барыларыгар маннык туспа биэриигэ аналлаах дьоннор. Оннук ээ. Биһи буолла бүгүн Николай Васильевич Захаров туһунан кэпсэтэбит. Онтон Николай Васильевич Захаровы мин билбитим олох араатта, эдэр оҕо хаастарбар спорт Чурапчыга онно дьэ уруй айхал боҕуну ылар этэ. Онно дьэ билбитим аан бастаан. Стадиоҥҥа сүүрүүлэргэ, хапсаҕайга, мас тардыһыытыгар барытыгар бастатылар этэ. Нэһилиэгин аатыттан, Кытаанах нэһилиэгин аатыттан. Онно кини талаана наһаа элбэх, дьоҕура. Ону барытын кэпсээтэххэ бүгүн сыалай киэһэни барытын мин кэсийбэтиэм. Оннук. Ол иһин дьэ хаамай быһыта тардан улахан өттөрүттэн эттэххэ бэйэтэ кэпсээтэ 14 сааһыттан ити спордунан дьарыктаммыт. Онно Барахсанов Николай Николаевич курдук оннооҕор улуу тренер Дмитрий Петрович Коркиҥҥа эрчиллибит бу тустууга. Чурапчыга. Ол иһин тустар эбит, анаһанаатахха. Николай Васильевич аны хапсаҕайдаан эрэ диэн соһуйар буоллахпыт. Сүүрүү, хайыһардьыт, аны хапсаҕайдыыр. Айдаҕа хымса, түргэн хамсаныылардаах. Ол иһин дьэ бу элбэх ураталардаах. Эти спордун туһунан итинник бары кэпсээтилэр бат үчүгэй баадык. Уонна куруутун Россия чемпионатыгар, аан дойду чемпионатыгар барда даҕаны хайаан даҕаны мэтээллээх элэр. Хайаан даҕаны быраабыла курдук. Уонна бэйэтэ туохтаах быраабылалаах уонна баҕа санаалаах аан дойдуну баһылыахтаахпыт диэн. Сахалар Саха киһитэ аан дойдуну баһылыахтаах диэн ону дакаастыы сатыыр. Ити хамаанданан ити бастакы миэстэни аҕаларга көмөлөһөр эстэпиэтэҕэ төрдүс аҕалан баран иккиһинэн аҕалар диэн улахан дьыала буолла. Улахан дьулуур, кыайыыга бу дьулуһуу. Онон бэйэтэ да киһи быһыытынан сүрдээх дьулурха, кытаанах анаалаах Николай Васильевич. Өдөө көнө сүрүннээх уонна сэмэй, манна бииргэ сырыттах бэйэтин мээнэ кэпсэнэ сылдьыбат, бүгүн дьэ хата кэпсээтэ аһыллан. Тоҕо диэтэххэ бу суолтата улахан эбэт. Талааннаах киһи, дьоҕурдаах киһи барытыгар талааннаах, дьоҕурдаах дииллэрин курдук Бэйэтин нэһилиэгэр Килэҥкигэ, Кытаанах нэһилиэгэр кулууп дириэктэринэн үлэлээбитэ. Онно кытаанахтар куруутун бастыыллар. Уус-уран самодеятельноска. Өрөспүүбүлүкэ тиийэ биллэллэр. Бэйэтэ буола үҥкүүһүт, тэрийээччи уонна тылын иһитиннэрээччи уус-уран самодеятельноска бары үҥкүүлүүллэр даҕаны, аны бэйэтэ сыаҥкаҕа оонньуур, Онно эмиэ сүрүн герой буолбат этим диир гынан баран биир оонньуур буолла, биһи өйдүүр буоллахпыт. Бая били выправката быһыта-таһаата көнө кыанар эрчимнээх буолан Көнө диye. байыаннайдара оонньуур быһылаата, милициялэр иһин оонньуур этэ. Онно судьуйа Михаил Данилович Попов диэн баар этэ. Кини былаана били быһылааннары элбээ билэр буолла. Онно айымньылардаах, онно сыаҥкалар туруоруллаллар, күлүк сырдыкка сүтэр диэн этэ дуо. Ол онно эмиэ оонньоон турар ытыстаһыныытын боҕолор. Уосунан киһи киһитэ. Норуот киһитэ, норуоттан тахыбыт киһи. Хатаабата диэн хоо. Уус-уран самодеятельноска кэнсиэргэ кытаанахтар наар бастыыллар. Уонна буоллаҕына аны бэйэтэ тутааччы, болотунньук. Сүгэтин тута сылдьар, дьиэ бөҕөтүн тутаан, чааһынай эрэ дьиэлэр буолуо да. Хонтуора дьиэтин тутаан, администрация дьаһалта дьиэтин, спортивнай сааланы тутаан, аны хайыһар манеһын республика бастакынан тутаан, ол хайыһар манеһын баран көрөн устан кэлбитим. Дьикти улахан манеж, 200 метр эргимтэлээтэ дубатта. Ол онно дьэ кыһыннары хайыһардыгыт. Уникальнай батта. Оннук ээ. Таһырдьа 5 кыраадыс тымныыларга ити манеж иһэ 10 кыраадыс эрэ тымныы. Дьэ ол оннугу сытаан айан туппут дьоннор бу кытаанахтар. Ото тэрийэр дьоҕура диэн кини туохха сытар эбит. Дьону кытта сатаан талааннаах дьоҕурдоо дьону бэйэтигэр тардар. Кытаанахха ол уус-уран самодеятельноһы таһараары баянистары булан аҕалар араас кэмнэргэ. Ону Федор Дьяконов диэн, уонна республика биллэр Федор Гоголев диэн улахан баянистар кэлэн кытаанаҕы үөһэ таһаардахтара дии буотта. Оннук. Оннук. Дьэ итинник дьоҕурдаах киһи. Дьон дьоҕурун билэр уонна дьону тылыгар киллэрэр. Аата буолан аҥараадата элбэх. Мин бүгүн ыйытабыт эти физкультура спорт үчүлээн үлэһитэ. Уонна тугатын кэтэн кэлбэтэх дии. Уонна культура чөлөөх үлэһитэ. Ону бу спордун кыайыытын хотуутун көлөһүнүн тоҕон кыайбы мэтээллэрин оннук аныыр быһылаах. Онон биһи бу холобур оҥостор убайдарбыт манна ыҥыран аҕалбыкытыгар улахан махтал Чиэс хайхал албан аатыллар. Вот бииргэ сылдьар. Ону көрбөккүн бу аҕа уон түөрдүн биэһин туолан эрэр дьоннор тоҕус уонун чугаһаппыт дьоннор эдэр уол оҕо курдук. Сиһэ көбүс гына бэйэтэ эрчим бөҕө бары. Афанасий Петрович туһун эттэххэ эмиэ олох туспа бар. Туспа кэпсээн. Биир да хасыаданы көтүппэккэ хайыһардыыллар сүүрэллэр. О хэмэн ыдьыыс. Абатай киһи. Молодец. Киһи холобур оҥостор дьоно кэлэн олороллор. Холобур оҥостор. Дии, наһаа үчүгэй. Саха сирэ спорда маннык дьоннор баар буоланнар спортивный саха сирэ. Николай Васильевич ол Мария Дмитриевна оҕолоро улахан хайыһардьыттар. Бу биир улахан хайыһардьыт Александра Николаевна олорор. Эдьиийдэрэ Сардаана Николаевна Захаровала дьэ Хэттэ уонус аҕа уонус сыллардаах аҕа уонус сыллардаах республиканы ылан биспиттэр. Куруутун бастыыллар Айыһарга, ону таһынан Дальнай Востокка бастыыллар. Ону бу Александр Николаевна улахан хайыһардьыт олор. Олоҕун спортка анаабыт киһи удьуордара хайаан даҕаны спорду сэҥээрэр дьон буолуохтаах Александра. Биһиги кулууппутугар киириэхтээхтэр эбит. Ээ, дьиэ. Оннук буолуо. Дьэ эһигини бу аҕаҕыт арааһата олох кыра эрдэххититтэн спорка такайбыта буолуо, эрэйдэххэ. Биһи бииргэ төрөөбүт төрдүөбүт. Ити улахан кыыс Сардаана Николаевна. Бу аҕабытын эттибит, кини 14 сааһыттан холобура спорка хайыһарга турбут буоллаҕына, кыыһын бэйэтэ дьарыктаата дьаһан бастан 12 сааһыттан сүүрбүт. Бэһис кылааска сылдьан Сардаана. Бэһис кылааска онно буоллаҕына үс километргэ сүүрэр оройуон чиэһигэр. Бэһис кылааска үөрэнэ сылдьан. Онно бу наһаа үчүгэй дневниктаах эдьиийим дневник оҥостор эбит. Ону буолана бу бүгүн хоруйан дьэ кэлбитим. Онно бу туга бар. Үше бааты манна хоруйбут. Результаты бар эбит. Бастакы ол бэһис кылааска сүүрбүтэ. Үс километргэ сүүрбүт кини 18 мүнүүтэ сүүрбэ күндэнэн кэлбит эбит. Бэһис кылаас оҕото 12 хаста оҕоҕо мен аныахпын очолорго үчүгэй результат булла ди. Аха, онтон буллаҕына иккистээн үс километргэ бу сүүрэригэр уже 14 мүнүүтэн кэлбит. 14 мүнүүтэ 5 секунда диэн. Анан бу бэйэ балаана бу бэйэтэ маннык үчүгэй баай дневникка хорунан хас хыллаахтан саҕалаабыта барыта маннык үчүгэй баата хорулла сылдьар. Онно то республикаҕа кини туохха киирэллэр били Чурапчы улууһун хамаандатыгар онно баллаҕына үһүс миэстэ буолбуттар. Эп ити 12 сыллаахха кини онно ахсыс кылааска үөрэнэр буоллаҕа дии. Онно бу республика улахан күрэхтэһиигэ үһүс миэстэ буолаллар. Дьэ бу эдьиийби Сардаана вообще туга ынырык ситиһиитэ сүрдээх улахан элбэх кини уонна кандидат мастера спорта Саха сирин киниэр туохтаах наградалаах. Онус кылаас бүтэрэн баран оччолорго били дьэ комсомол туохха били фермаҕа үлэлии бараллар дии. Производство. А, производство үлэлии бараллар. Ол сылларга кини эмиэ сүүрэн бу оройуонун чиэһин республика сүүмэрдэммит хамаандата чилиэнэ хурдук киирэн өлбү сүүрэтэлээн бастаталаан оройуоҥҥа постоянно маннык наар бастыыр эбит республика эмиэ инник оҕо сылдьаннар дьахталлар тохтарыгар сүүрэр эбит дьахталлары кытта тэҥҥэ сүүрэр эбит мин балаан арый техникалаах эбиппин техникалаах буоламмын били сүүрэбин онно арый киэҥник иин хайааммын хардыылааммын сүүрэбин быһылаах онон эдьиийбиттэн арый туохпут атыммыт хитигирдик курдук эдьиийим олох күүстээх буолан олох күүһүнэн олох просто олох вперед сүүрэр буолла бара турар Сыыры иһин таккыга элэннэччи олох сүүрэн таккар. Мин була сыыр таккытыгар иһин били күһүм хоох буолан арый онно иһин сүүттэрэ иһин баһылаа туохпун бириэмэлэрбин. Хэттис класска аан бастаан сүүрбүт эбиппин. Онтон эмиэ республикаҕа киирэммит Чурапчы хамаандатыгар баар буоламмыт эстафетаҕа бастаан турардаахпыт. Оройуоҥҥа ааһан наар бастыыр этибит, онно наар инньэ диэччиктэр. Дьэ бу Захарова эмиэ кэлбит. Захарова эмиэ кэлбит, Захарова баар эбит диэн. Чэ кини бастыыр. Ити киһим баайы этэллэр этэ урут оҕо сылдьан. Онтон ол кырдьык эбит этэ. Оҕо сылдьан оройуоҥҥа хайаабат этибит олох. Хардааҥкалыын иккиэн олох. Кини улахаттарга наар бастыыр. Мин былаана бэйэм саастыылаахтар бэрмиэр оннук бастыыр. Онтон Саха сирин хамаандатыгар эмиэ киирэммин, ити оскуоланы бүтэрэ аҕа сыллаахха туохха Хабаровскайга сүүрэ барабын дьахталларга диэн ылаллар. Онно тиийбиппэр буоллаҕына вне зачета сүүрбүтүм тоҕо диэтэххэ били хайаабыттара. Оо диэннэр биллэрбэтэхтэрэ. А так онно ол көннөрү иһин мир зачет таһынан да сүүрбүппэр бириэмэм былаана олох үчүгэй бириэмэ этэ. Ону ол ким Павел Павлович деген ити Харитонов идже барар балла биһиги очолорго. А так оттон наар дьоммутун кытта бу аҕабыт наар Нерюнгринан наар сборга барар этибитти. Нерюнгри куоракка онно дьэ күрэхтэһэбит, Камчатканан игин тоҕурдук иһин бэйэбит кэмнибитигэр оннук сүүрэн хайаан. Отон убайдаах эдьииҥ биир эдьиий Убайдаах эдьиийим буллаҕына орто эдьиий Татьяна Николаевна буллаҕына улахан биһи курдук итинник спорка хайаабатаҕа хайыһарга сүүрбэтэ гынан баран кини атаҕынан наар сүүрэр этэ. Араана ити эмиэ улуус күрэхтэһиилэрэ нэһилиэк кэнигэр иһин бир чиэһин нэһилиэгин чиэһин көмүскүү наар атаҕынан сүүрэр кини ордук этэ. Онно бастакы разрядтаах эмиэ атаҕынан сүүрүүгэ. Оннуттан кини наар били туох оонньуур мээчик туохха волейболга, баскетболга диэн кини наар күрэхтэһэр эбит. Сылдьар. Командный. Онтон уол буллаҕына Дмитрий Николаевич буллаҕына кини буоллаҕына биһигиттэн олох атын маннык арый. айылҕаҕа чугас игин кини маны йоганан дьарыктанар. Били тааһы үлтүрүтэн тааска маны хаамар, сытар, аха били тоһоҕолорго сытар игин маннык чэтигни экстремальный ари хоҕус спорттарынан эмиэ дьарыктанар этэ. Аха онтон ол кэнниттэн буоллаҕына били ыарахан туох атлетиканан дьарыктанар. Биһиэхэ эрэ буолбатах бу сиэннэригэр эмиэ оннук бэриллибит. Холобура биһи ити сиэннэргэ этэр буоллахха, сиэттэр буоллаҕына улахан сиэннэрэ ити Сардаана вот Николаевна улахан уола Дыгын оонньууларыгар кини кыттан турардаах. Аха, онно буоллаҕына ити история киирдэҕэ дии Дыгын оонньууларга. Аха. Захаров Николай. Эһэтин эһэтин аатынан. Аха. Онон история кинигэтэ Дыгын оонньууларга бар. Иккис сиэнэ буоллаҕына Николаев Данил ити иккис кыыс уола Татьяна Николаевна оҕото. 2013 сыллаахха ити Манчаары Чурапчыга буолуутугар эмиэ Дыгын курдук оонньуу били тоҕус томтор оонньуулара диэн баар дии. Ол онно чемпионнаабыта. Онон биһиги эрэ буолбакка да оҕолор сиэттэр билиҥээҥҥэ дылы иһин бир сөбүлүүр спорттарыгар курдук эмиэ дьарыктаналлар, сөбүлүүллэр, бары чөл олоҕу тутуһаллар. Онон хайатахха оҕолоро бу эбэлэрэ бу биһиги ийэбит наһаа хайыыр сиэттэрин олох Саамай олох кинилэр сөбүлүүллэрэ бу сайын аайы көрсөннөр сир астыыллара диэн бу минньигэс аһа просто олох бырааһынньык да киэһэ күн аайы манна бырааһынньык аһын хасыата киэһэҥҥэ түбүгүрэр ас астыырнар ийэбит биһи ийэбит Мария Дмитриевна аҕыс саастааҕар тулаайах аҕатынан уонна быраатынан быраата Митя оччолорго чэ балтараа саастаах буолла дии тулаайах хаалаллар аҕатынан ийэлэрэ күн сириттэн баран бээлэрэ биһи ийэбит ол быраатын ийэ курдук иитэн олох ыараханын билэн улааппыт биһи ийэбит буолар Уонна этэллэр дии ыал ийэтинэн дииллэр дии. Уонна дьиэ кэргэн бу ийэ кута дьахтар буолар диэн. Бу биһиги ийэбит дьиҥнээх олох саха далбар хотуна диэммин киэн туттабын. Кини буоллаҕына наһаа холку майгыта, сырдык ыраас санаата, ыраас туттуута, хаптыыта, билэрэ-көрөрө, сүбэлиирэ, амалыыра уонна дьон эһэргэни маннык Хас кэлбит барбыт киһини көрсөн, аһатан-сиэтэн, ити кини үтүө холобура буоллаҕына биһиэхэ бу биһиги иитиибитигэр улахан дьон буолуубутугар сүрдээх улахан оруолу биэрбитэ биһиҥэбит. Оттон төрөппүттэрбит, конечно, бу оҕо иитиитигэр в основном кинилэр сүрүн хайысханы үлэни өрө туталлар. Биһитини кырадахпыттан үлэҕэ сыһарбыттара. Эн сарсыардаайы хэрээккэлиир эбиккин дии. Онтукаҕын кэпсээр хайдах быһыылаахтык дьарыктанаҕыный? Хэрээккэ тон хеттон чыл буоллаа дии. Хэрээккэ диэн киһи олоҕо буолла дигинэн. Сөбүлээн оҥоруохха наада. Урук буолла биэсти уонну километр аҥардасты сүүрэр буолар этибит. Онтон билигин буоллаҕына алыс уонну сүүрбэххин этэ табаарыс. Бэккэлээтэ 2-3 километр курдук онтуон да уһун буолар. Онно өптө билигин арааны телевизорга арааһынайы барытын көрдөрөллөр. Ха маннык гынна маннык буола, маннык барда маннык буолар. Да барыта көрдөрүүтэ ону мин буолла атастаһыннара сылдьан хэрээккин оҥоробун холобур. Холобур сиһин туохтуур буола маннык итинник Уонна мин алыс эрээккин ол дуһунну оҥорбоппун. Хас мүнүүтэ оҥороҕун? Холобур сүүрбэттэ киһи баҕалаах ким маскаттар. Онон өйдүүр Ханыыр буоллаххытына доруобай, чэгиэн-чэбдик буолуоххутун баҕарар буоллаххытына, кыраттан сылтааҥҥыт аргаардык сиэлэн-битийэн, киһи бэйэтэ ылынан ис дууһаҕыттан, ис сүрэххиттэн эчиллэр тугу барытын кыайа Ону мин баҕарыам этэ барыта дьолу-соргуну уонна үчүгэйдик хамандык эрчиллэн эттуон да сыл буолбатар хин туохтар бааллар ону туохта билиим буолла мин уурар санаам суох Ол тоҕо диэ, бу Екатерина Семеновна ола буотун диэтэ маны чочорното олоро. Ону буолла тоҕуон сааспар тиийэр буоллум быһыла онон буолла онну тиийэппин баҕар миэхэ хаамыгылаан доруобуйа уонна оҕолорбун сиэннэрбин кытта сиэннэрим эрдээх батыга дьэ хайын тахханы пычыгыра пычыгыра дьэ. Хаманы үстэ көтөх, маны түөртэ көтөх, маны тардын, игин диэн барыта да ыйыы кэрдиэ хардары бирикээс курдук буолан хаалар. Ону мин кинилэргэ алыс ордук туохтаабакка Николай Баһылаевы это быраастар баппыттара ыраатта. Отучча сыл буолла. Автонна сылдьар. Сону сону кэпсээтэппинэ аппанаайа Ола ыраатан аалабыт. Онон чугастыы дьэ манна кэлэн мунньуста олорор мин атастарым, табаарыстарым дьэ манна кэлэн миигин поддержкалаабыттар. Баһыыбаларым бары Быйыл кыһын хаар үрдүгэр үҥкүүлээбитэ уонна атаҕынан сүүрбүтэ 70 сыла туолбут Николай Захаров кынаттаах хайыһардьыт кэпсээнин уонна кини доҕотторо эбэн-хабан биэрдилэр, бары иһиттибит. Биир да тылы буорга хыыска түһэрбэккэ истибит буолуохтааххыт уонна кинилэр сүбэлэрин ылыммыт буолуохтааххыт. Мин өссө төгүл эйигин эҕэрдэлиибин уонна бу эн таптыыр споркунан дьарыктанаргынан дьарыктанаргыттан наһаа дьоллоох эбиккин диэн өйдөөтүм. Хэп? Онон халгыы инниҥ диэки дьулуруйа тур уонна олоҕуҥ суола хайыһарыҥ суолун курдук көнө уһун буоллун. Баһыыбаны кытта. Күндү көрөөччүлэрбэр аныгыс биэриигэ көрсүөхпүт диибин. Аны биир нэдиэлэннэн бу студияҕа эмиэ туспа кэпсээннээх дьон кэлиэхтэрэ. Этэҥҥэ буолуҥ, чөл буолуҥ, бүгүҥҥү ыалдьыттарбытыттан холобурдалыҥ.